Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Rahajeng semeng alit-alit sinareng sami. Punapi gatra alit-alit ring rahinane puniki? Dumugi alit-alit sareng keluarga makasami kenak rahayu nggih. Rahinane mangkin kacunduk malih sareng Ibu Guru Eri ring peplajahan basa Bali. Peplajahan basa Bali ring rahinane mangkin ngenenin indik tema kaping tiga nggih, inggih punika kegiatanku. Inggih alit-alit, mangkin uratiang gambar nglantur wacen lengkara puniki nggih. Mara bangun tiang ngedasin pesarean. Nah, itu artinya baru bangun saya merapikan tempat tidur. Semengan matan aine endag uli kangin. Nah, itu artinya pagi hari matahari terbit dari sebelah timur. Siap manuk makruyuk. Ayam jantan berkokok. Lanturang malih. Dadi murid patut bangun semengan. Nah, jadi murid harus rajin ya bangun pagi. Disubane bangun, ingetang nampihang saput. Nah, jika sudah bangun, ingat ya, melipat selimut, ya, atau merapikan selimut. Nulungin rerama, ngae keneh reramane bagia utawi demen. Membantu orang tua, membuat hati orang tua kita menjadi senang. Nggih, lanturang malih nggih. Muride upacara bendera dina Soma. Nah, nika artinya murid-murid melaksanakan upacara bendera hari Senin. Nggih, lanturang malih. Seleg melajah apang dueg. Rajin belajar supaya menjadi pintar. Nggih, mangkin lanturang. Yen merasa kiap, patutne sirep. Nah, jika kita sudah merasa mengantuk, kita harus tidur, ya. Setonden masuk, mapamit teken meme lan bapa. Nah, itu artinya sebelum berangkat ke sekolah kita harus berpamitan ya kepada ibu dan ayah. Mangkin alit-alit tegarang buka buku LKS Basa Bali nika kaca 26 nggih. Anak-anak, sekarang bukalah buku LKS Basa Bali pada halaman 26. Niki nggih. Mangkin Ibu Guru jagi pacang ngwacen wacana sane majudul Geginane Putri. Nggih. Geginane Putri. Putri murid kelas 1 SD. Sabilang semengan ia bangun. Nah, itu artinya Putri murid kelas 1 ya. Setiap pagi dia bangun. Siape makruyuk nyiriang suba semengan. Nah, ayam jantan atau ayam jago berkokok itu menandakan hari sudah pagi. Tusing engsap ia nampih saput lan ngrapiang pasirepan. Nah, nika artine tidak lupa dia melipat selimut dan merapikan tempat tidur. Lantas manjus lan masikat gigi apang kedas. Nah, lalu dia mandi dan gosok gigi supaya bersih. Putri ke sekolah majalan batis krana sekolahne paek uli umahne. Nah, Putri ke sekolah itu berjalan kaki ya, karena sekolahnya dekat dengan rumahnya. Di mulihne uli masekolah, ia setata inget teken geginan. Geginane nulungin rerama magarapan. Nah, Jika dia sudah pulang dari sekolah, dia selalu ingat dengan tugasnya ya, tugasnya membantu orang tua. Ngumbah piring, nyampat, lan nyiam taman. Nah, itu artinya mencuci piring, menyapu, dan menyiram kebun. Ia merasa demen ngidang nulungin rerama. Ia sangat senang ya bisa membantu orang tua. Reramané merasa bahagia lan sayang tekén Putri. Ngelah pianak ané setata rungu tekén rerama. Nah, itu artinya orang tuanya merasa senang ya dan sayang dengan Putri. Dia punya anak yang selalu taat dengan orang tua, ya, selalu perhatian terhadap orang tua. Nah, ibu guru harap juga demikian ya. Anak-anak harus taat dengan orang tua, ya. Ingat dengan tugas dan kewajiban. Nggih, mangkin alit-alit lanturang nggih nyawab petakoné ané betén ené. Nah, sekarang anak-anak lanjut ya menjawab pertanyaan sesuai dengan bacaan tadi. Nomor 1, apa judul wacanané beduur? Nggih, napi judul wacanané? Nggih, Geginané Putri. Tulis nggih. Lantur mangkin nomor 2. Suba kelas kuda Putri jani? Nggih, kelas kuda nggih? Nggih, kelas 1. Tulis nggih alit-alit. Nomor 3, apa ciri yén suba semengan? Nggih, yén suba semengan nika cirinya punapi nggih? Kalau sudah pagi itu apa ciri-cirinya? Nggih, siapé makruyuk. Ya, tulis nggih nomor 3 nika siapé makruyuk. Mangkin nomor 4, nyén ané katulungin magarapan ban Putri? Nah, siapa yang dibantu oleh Putri ya? Ya, orang tuanya ya. Jawabannya reramané. Nah, reramané itu artinya orang tua. Nomor 5, kénkén kenehné Putri ngidang nulungin rerama? Ya, bagaimana ya perasaan Putri bisa membantu orang tua? Nggih, demen. Merasa senang ya. Nggih, tulis alit-alit, demen. Inggih alit-alit, yéning sampun lanturang mangkin tugas mandiri nggih. Nah, mangkin ibu guru ngicén alit-alit tugas nika, cingakin kaca 27 ya, pada halaman 27 nggih. Niki wénten isinin tanda silang aksara A, B utawi C di arep pesaut ané beneh. Nggih. Ibu guru wau sampun jelasin nggih. Nika wénten ring penjelasan ibu guru. Nggih, ibu guru yakin anak-anak semua pasti bisa menjawab nggih. Niki anak-anak menjawab yang pilihan ganda saja ya. Soal 1 sampai 10. Inggih alit-alit, amunika dumun pepelajaran basa Bali ring rahinané mangkin. Tunas ibu guru majeng ring alit-alit makasami, mangda setata nyaga kesehatan nggih. Tetep semangat, tur setata éling ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sané mangkin sineb ibu guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.